Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan. Volvemos a darle cañita a los gameplays. Volvemos con la serie de Cat Quest, donde lo habíamos dejado en el anterior vídeo. Y si os parece, vamos a darle cañita.
Pues nada, gente, espero que os haya gustado el gameplay de hoy. La verdad que hemos avanzado bastante, estamos en un muy buen nivel ahora mismo. Y bueno, espero de corazón que os esté gustando, la verdad que para mí es un juegazo. Y nada, gente, de verdad no sé cómo agradeceros a todos vuestro cariño, vuestro apoyo, sois increíbles. De todo corazón, 1000 millones de gracias, de verdad. No sé otra forma de daros las gracias, de verdad. Y nada, gente, simplemente para despedir el vídeo, ya sabéis, un abrazo enorme, un beso gigante y nos vemos a la próxima, chicos. ¡Cuidaros!